Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 15 tarík, 2025. Miu TVt honó hóbor ya mocowara dibar tákile ei nombor ibár mazé voice clip diyére imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Bormar midiya ókkole Rohingyar hélaf lekáleki goríyé dé aziya no, bout din lóti lekí aiyér. Lekin 2012 salot lekálekiye becá-becí barái félaiyé. Añára Rohingya ól Englishman bonat táki, kintu Bormar midiyar hélaf juab dibálla honókiyaré tuwailé tuwai no fa. Ekmatro Miu TVr torfóttu Bormis leká loi, Bormis zuban loiyóre aziya 4 bosór mula guzara guzuri gorí aiyér dé Rohingya óle iínoré honó dam ó no de. E koum thíyaye hodún altu faltu YouTube channelor hotá loiyóre moó ói táke. Kintu Mogor midiya ókkole Rohingyar hélaf hondilla misá propaganda ókkol gorédde yían honíkka no zane. Goto haliya januarir 14 taríkor din VOA Burmese midiyar mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaái ókkolor hélaf ekkán misá propaganda goijjé. Éçe uggúa lofzó estemal goijjé dé íba aró bicí hótara. E VOA midiyar torfóttun Islamoré target goríyoré Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaái ókkoloré atonkobadi, kottorbadi, endilla hodún lofzó loiyóre e lekálekiye goijjé. Lofzó hún lekí baade Rohingyar activist Win Oo e VOA Burmese leká híyanor hélaf lekálekiye goijjé ar abar lofzó híyanoré bodoli diyé. Lofzó bodoli diyé dé héçe Islamik atonkobadi zagar mazé kottorbadi buli hoiyóre bodoli diyé dé. E VOA Burmesettún hóbor lekíto saiyé dé ki buli hoilé, Uttor Arkanor mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé ARSA, RSO, ARA, e dhaái ókkole Mog bagi eré kene kene hámla ókkol gorér ar am pablik ókkoloré dóriyóne mari félar, endilla hóbor ókkol leikké. E Busidong Mondur elakar mazé Rohingyar hátiyar dóijje dé ARSA, RSO, ARA itará Mog bagi er uore hámla no goríyoré am pablik ókkolor uore hámla gorér, manúic ókkol kotol gorér, kidnap gorér, e dóronor hotá ókkol leikké. Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaái ókkolor enkelaforé am pablik ókkolor uore hámla gorér buli hoiyóre kosúri banai félar, endilla hórkot gorónor mazé Bormis zuban loi leké dé midiya ókkole 2012 óite e foijjonto goríyoré aiyér. Bormis zuban loi leké dé VOA Burmese, RFA Burmese, BBC Burmese, Irrawaddy, DVD Western News, Development Media Group, Arakan Bay News, Border News Agency, endilla aró bicí Bormis zuban loi leké dé midiya ókkole Rohingyar hélafot zaiyóre 2012 salot zaiyóre militerir mikká zai lekálekiye goijjé. E 2021 salot militeri hókumot kúp gorónor baade Rohingyar foikká news gozil, zeéñtte Mog bagi ókkol aiyóre Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaái ókkoloré Rohingyar farat zaiyóre mara cúru goijjé. Rohingyar hátiyar dóijje dé dhaái ókkole zeéñtte híinor juab diya cúru goijjé, óde óde Rohingyar hélafot zaiyóne lekálekiye cúru goijjé. E Mog adde Bormaye Rohingyar hélafot zai eto boro propaganda goríyoré genocide goráiye. Óde óde abar propaganda gorédde. Yíanor muthúthi zobab dibálla buli Rohingyar fokké zai honó uggúa lekálekiye goróiya midiya nái. NUG mazé asé dé Aung San Suu Kyi ye soddari gorí Arakan News Express buli hoiyóre uggúa midiya banail. E midiya íbar mazé Rohingyar fokké zai kissú thaim lekálekiye goijjíl. Zeéñtte Mog bagiye lekáre mariyóre céc gorí félaiyé, tarár leká yó óñce giyói. Ehón ekmatro Bormis zubanor lekálekiye adde bidiyo ókkol sáre dé midiya asé dé e Miu TV. Yar baade Arakan Daily News buli hoiyóne uggúa Facebook page. Tin nomborot RRB Arakan News buli hoiyóne uggúa channel. Ar zedúkkun Rohingyar fuainde midiyar mazé lekálekiye goré, híin bekkúlune Inglicor mazé leké. Ehón añára Rohingya ókkolottún buzíbar hotá óiye dé, añára Bormar decór manúic, añárar loi fózzat óiye dé Borma koum ar Mog loiyóre. Ítara buzé dé Borma hotá ar Mog hotá. Ehón añára Rohingya ókkole zodi Inglicor mazé lekíle añárar hotágin hítara buzén né? Ar Rohingyattún zedúkkun moloi ókkol asé, tará Bormis buzé né? Ar tará foijjé dé Urdu ín honó Mog Bormar hazot aibó né? Añára Rohingya ókkolottún leká foittó dé ki zuban loi, añára lekír ki zuban loiyóre? Ehón social midiyar mazé active dehá zadde añára Rohingyar nojuwan ókkol, zará Bormisoré bicí hom dorja de, Inglicor mazé lekálekiye goré. Moloi ókkole tó noódda leké. Añára Rohingya buli hoi gona dekíttó. Foraleká goijjé dé manúic híine nizor koumollái honómikká toó hazor nuaiyé. Añárar Ruáingar háte dóijje dé dhaiyé ókkole guli toó zura faijjé, guli maribállai manúic zura faijjé. E Ruáingar hélaf propaganda, Ruáingar hélafot lekáleki gorédde iínoré juab dibállai aijjó foijjonto uggúa síyasi guruf toiyar gorí nofaré. E Mog bagi ettú tarár uggúa síyasi guruf asé, zibáre ALU bóli hoó. Ruáingar hátiyar dóijje dé dhaiyé ólor bútore hodún golti asé dé híanoré dahái dibállai ar ek din huá zaibou. E Ruáingar gulir dhaiyé ókkole Arkanor mazé enkelab gorér bóli hoór, lékin enkelab goríbar age tará honó ekkán elannama zahér nogoré. Ítarattún elannama zahér gorá foittó dé hoilla bóli hoiyóre, añára Uttor Arkanor mazé operecon goríyum, honó awam manúic ar honó Mog bagi ókkol táki nofaribá. Zodi añárar muúntu foillé, yátoba añára eres gorí félaiyum, ar zodi mukamela goillé añára guli mariyum. Endilla ekkán elannama neelaité taráttun bóre giyé goi. Cúde Allahu Akbar zindabad bóli hoiyóre batácor mazé dhúl baijjé zargói. Kintu Moge híanoré kosúri banai tarár uore elzam lagadde híanoré tará sóge nodeké. Ruáingar bútore ekmatro Bormís zubanor lekáleki, Bormís zubanor boiyés loiyóre hóbor ókkol tulédde eçé bútore Miu TV hoóde híba asé, Mondu Daily News hoóde híba asé, ar uggúa RRB Arkan News hoóde híba asé. E tinnúa midiyattún Mog bagir lekálekir hélafot juab dedde. Lékin boóut Ruáinga ókkole aijjó foijjonto Miu TV, Rohingya Daily News, RRB, e cenel uúnore noódda siné. E altu faltu YouTube cenelor mazé hotá fúne, hotá hoóde iín fúniyóre matá háraf gorí boi táke dé. Kucíc goráiye, kucíc gorí mori zargói. Lékin koume nosinédde hone kucíc gorédde hían. Añára Ruáingar loi, Mog Bormár loi fosát óiye dé. Añára Ruáingattún Mog Bormáye endilla Bormís zubanot lekáleki gorá foredde. Añára Ingilíc zuban loiyóre Bormáre Mogóre buzái nofariyum. Ótollai Ruáinga thiyattún Bormísor mikká ekká nozor raká foribó. Ducmone ki lekédde yíanor uore nozor raká foribó. Ar ducmonor juabor mazé ki diyum dé, iínor mikká diyan raká foribó. Azi tará Bormís lekíyore Mog Bormáre juab der. Iínore Ruáinga thiyattún sapot gorá foribó. Tói baade Ruáingar hákikot duniyaiye zani faribó, Bormáye zani faribó, Moge zani faribó. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.